So ani Kristen takok ti bukhuk song tini cheng kaisa kok no tui sreng lai nai te kaisa kok ni reflection ang rok no nama chung belai kan important. Tani bagi male khoroksa Kristen ngai apoito Kristen ni apoito no jodi bujiwi nai manya ngai cheng ku Kristen ngai manya. Ga aboni bagi tini ang obi tini bisinti sanai cheng Kristen poito no bujinani bagai ceng tamok nani nang tamok klai nani nang awon te kisah ang sanani mucunggo. Praise the Lord. Hallelujah. Especially ang tini wansok man ingka bose tini ang Palm Sunday khazurui ni kok tisal Palm Sunday ni norok no tini kisah reflection nani mucunggo abaksa borok anu request like Palm Sunday no tui brother kaisa videos nam di nei. So tini ang finally Palm Sunday ni norok no kisah preaching kainani mucunggo tai tini preaching bo norokno sanai. Okay, praise the Lord. Hallelujah. Palm Sunday hakaba khazuri bedek ni sal tabuk mothawo palai jagai tongo te khazuri bedek tilai himbatang lamarok himlai procession rok khlayo abo tamni bagi khlaijak abo angkha 2020 sikang jisu jepru Jerusalem nok tharo hapru je jisu no poito khlainai bororok bono Jerusalem mo lamsok mani akok no tini cheng abno muito klayo geching just Bible kisa podo ina layona Mathai 21 ni noi Daud ni busla no lobdi subrai ni mungoi fainai no kaitor hamari retheng kaitor lobjak theng so oro poriskar ka chungno go Daud ni busla no lobdi sung saimano elambago porike Daud ni bisingtei Daud bosong ni bisingtei Masia muthangnai khoroksa achainai bo no kaitor o sungsara rohor mani borok ni oro sijak tongo agi ni je Old Testament ni kogo Jisu ni bagai je kok sijak tong mani so ni Kriston takuk tei bugro cheng o Palm Sunday o no tui Babelo sung porikenugo Mathai Luke Mark, John, tinta jaga no Palm Sunday no tui eba khazuri bedek ni sal no tui jeng sijak nugo. Ga aboni baginan Kristen takok tai bukuro jaga kisa ang norok no reflection nani muchungo. Palm Sunday ni meaning abotamo ni asuk important ni Kristen borok ni bagai pia asal belai ni important no. So ani Kristen takok tai bukuk song elambago porikinugo ang description no Bible verse ri nai ang just tabuk norong no kaito ni kok simi saithang chine description no ang chaita gospel ni joto Bible verse line karana no description no thangdi tau nai norok obono pori di tebung nang kaham ke bujui mananam so ani Kristen takok tai bukuk song Palm Sunday ni kok no porike ching orono srengjak nai kbang ma tongo so chung saimano Jisu no bubagra nei lamsok laimani chung John no poriken nuknai John no sake Israel ni bubagra no lamsok di Israel ni bugra no lamsok di chini bugra phaika bini mungno lob di nei chiri khogai borok supra Jisu no lob laimani no so ani Kristen takok tai bukuk song Jisu bo 3 bosor mission klaikam public mission klaimani yaglo Jisu salo o Palm Sunday jakmani salo Jisu Jerusalem bo keplai ke hapmani kokse Jerusalem bo Jisu keplai ke hapmani kokse abono tei kesa ang sanani muchungo subra Jisu chungno mathangna bagai Jerusalem bo keplai ke hapmani kokno chung diai layo chung Palm Sunday tamno dia lain ke Jisu Kristo keplai ke chung jotono muthang na bagai Jerusalem bo hapai mani kokno chung dia yo nei sumasau so ni Kriston takuk tai bukur belain important subra Jisu Kristo chung jotono muthang na ni bagai keplai ke Jerusalem bo hapmani kokse pia apru Jisu keplai ke Jerusalem bo hapai pru kebangma borok bono lamsok laika tamni bai khazuri bedek hanjaka hamale bono lamsok laipru baksa ba khazuri bedek tanai tisawi baksa ba hawo bowoi baksa ba bufang belaino tanai hawo bowoi Jisu no lamsok ka
Jisuno lamsoka a khajru be dekbai ke bini lama no boi bono lamsoka. So ani Kristen takok tai bukuro orotai kisa kok bos tongos sajak nai abasreng jak nai. Oro Jisuno bubagrah nom. So ani Kristen takok tai bukuro judai rok ni wansok mau kaisa tongo borok no muthangnai khoroksa phainai borok ni bugra khoroksa kaito ni aroni phainai nei borok Old Testament ni kok no kaham no bujio tai kaham no semano haifano borok ni wansok ma bahai obono kisanor na sanani muchungo borok ni wansok ma angke obo haise borok ni bubagra angke ekdom phangnang borok jotono bini uklogo ma tongnai bono ma khulumnai bono maniui ma tongnai pra control khainai bini kingdom ngai osung saro amo hai kaisa borok ni thot tongo keplai amo bebak no Old Testament ni kogni amo sumai kecham ni kog no keplai ke bo phainai mani borok wanso go kaitor ni sajala a masia hanjak nai keplai ke phainai like tabuk osung kingdom bahai nene thanga chengnogo muslim rok ni country wo borok ni kingdom bahai taburong di borok ni kingdom bahai norok nokhna taburai Pakistan thangke chengnogo oro Hindu rashtra tabo mohai 45 countries tok tongo borok ni Muslim Muslim rok ni rashtra bahai kya Muslim rashtra norok saidema so oro borok ni ras cholio borok ni raida tui cholio nung ang hai sadron borok ni kunu kaisa right oro cholia tabo borok ni right obono oro ma thangnai ke oro ma thangnai bono ma khulumnai ke bolo ma khulumnai omo bondo dabu ke omo bondo nai so borok ni ras borok ni je niyom obo jotono palon ma khlayo omo hai ke borok ni shason so norok saimano obo norok no aso sanani muchinge but angte bo or raja ni kokno sana thangma ke obono norok no sana thango a raja gangai ke bebak no mo hai jotono no control khainai jotono bini andaro tongnai so judai rok ni wansok ma bahai no kaitor ni sajla a masia bahai no omo hai raja singnai asungsar ni raja hai politics hai ni politics ni ekdom phanganang raja hai singnai nei borok ni thinking go tongo gipia sung nuka Jisuno oro kebang borok sung Bible porikenu go kebang borok oro Jisuno bugra hodakra bugra nei oro hunka pia chung Jona porikenu go Israel ni bugra ni nom tai chung Mathayo porikenu go bugra ni mention khaijak Lugo porikenu go bugra ni mention khaijak so joto jaga no bugra ketabuk Jisule bomhai bugra so kubino sung saimano Jisu keplai ke Jerusalem habai tangka pia bini a hapma ni mote te ingang ke bo bubagra haya nasigi nai ke bo wansugi nai ke judai rok nasigi nai khangang ke Jisu je Jerusalem habai tangmani abo borok ni je wansok ma ke bugra le omhai ingya tamni bagi sedeman Jisu Jerusalem bo korai tua hekaba English beke donkey no korai tua kawi se Jisu Jerusalem hapai mani oro kaisa srengjak nai tongo a korai tua mane ke donkey heke bacheng gada bo no gada so cheng oro porikenu go Jisu saka thangdi norok tabuk o tauno thangdi oro norok kaisa korai tua khajak nugana a donkey no ani thani tubui faidi so omo haikeno a donkey no tubui feke cheng semana a donkey belaina kathar kebopano obo kawi thangyako kebopano kawi thangyako obo kebopano oro kebo kayako but Jisu no puila aro kaw boro oro ri sangai Jisu oro ka sawi borok Jerusalem bo faika so ani Kristen takok tai bukuk song moito naragdi Jisu Kristo bomhai bubagra ngnani muchum abo proman phonuruka bo ngkha koine ne bubagra aboni bagina ni Kristen takok tai bukuk song Jisu joto jorano proof khai kya bo belai ne koine ne bubagra bo omo haise kaitor ni muchungma a masia obono o kaitor keplai klemena a masia tamni bagai male Jisu saka jodi ang o sungsani bubagra ngang ke ano katerena ni bagai ani bagai coba khlai kamu ang o sungsar niya ang chukna hani bubagra se chukna hani bugra se ni Jisu saka ani Kristen takok tai bukuk song Jisu no o masia Jisu no a muthangnai abo bo praman khaika apam sunday ni sing gospel ni reading logo porike chungnogo bono keplai ingai Jerusalem bo hapai mani okay takesa muito naradi obo bo srengani nango obo bo samana ni nango Jisu Jerusalem hapai mani
Sungno methangnani bagi sungno methangna bagi Jisu tam klaika omo Good Friday ni kok sung salai phine olo so Jisu chini bagi barok jakam tabu romdi Jisu Jerusalem bo habai tongpai kam o Palm Sunday o chung nuko Jisu Jerusalem bo hapai mani okay so Jisu tam ni bagi Jerusalem phai noro side man so chung nugo jepro hayawo mera ratharani sekang chung tam klai a mera no nogo tubui tiar khlai tongo tiar khlai bono ratharnani bagi same obohaino Jisu bohaino public mission kalmani yagulo Jerusalem bo haphaimani gabono bobo khoroksa mera ngai barok jaknani bagi phaimani se mera barok jaknani bagi phaimani se chungora porikhe nugo Jisu Jerusalem nok tharo habai yang nasika so norok orok kesi meaning busi Jisu nok tharo habai yang nasika aboni ortho tamo aboni meaning tamo abo meaning obuse khoroksa bugra bo station bacha khanga bo yang lukurok no naisigi nayo so chem Jisu no nai khanga ke pura bugra ni samung bo khlai ne tongo but engi mano borok obono bujui me judai rokke pura mokol kholobja borok bujui maindia ba baksa je poito khane borok seman ka obono soisya masia obono soisya bugra obono kaito ni aroni phainai ni borok poito chaka pe judai rok baksa borok pharisai rok sadukai rok borok ni mokol apurbo ri kholobja khai sikho soani kriston takok tai bukrok a Jisu Jerusalem nok tharo bajo yang nasik mane abono bo a nok tharo habai bo bini borok no yang nasigi naikha abono a Palm Sunday ani kriston takok tai bukuksong aboni bagi tini a reflection ang normal sanani muchumani kabuse nung khoroksa kristan ni a poito no bufuru bujinai pia chung kebangma kristan rok a poito no bujiani bagi tabuk chini thansa krei bahagia a poito no bujinai ga a Jisu ngadi bo sak bai tang koinene engka bo kaito ni sajla bo bubagra bo belai phangnang belai sak bai tang masia haipano se bo sakno chikon sa snambai koinene khebo neng angle baksa tongkha so ani kristan takok tai bukro kristan rok ni kaisa tongmung obono sak koinene a sak koinene grei aboni bagi tini sini motho thancha grei a sak koinene grei je borok koinene ngai manya a borok ni thani a kristan ni poito bini thani grei ko bufur kristan ni poito paine a poito jepru neng sak no koinene ngo apru a Jisu ni a character ni thani ho phainai so ni kristan takok te burok berai no kubi kok ngam tu chini motho tini belai kno sak no torjak nai rok bango pride proud belai bango sak no torjago sak no sijago tai sak elambak ni kok no saimanjago aboni bagi sak torjagi sak sijagi tini mothao thancha anglai mania mothao ekota anglai manlaya yapri baksa ke himi manlaya so ani kristan takok te bukro amo bebak no saitan ni aroni se sak torjak ma sak sijak ma abo kaito ni aroni abo saitan ni aroni se so chung Jisu ni tani kaisa seranga nango sak koinene ngai Jisu ni tani wo seranga ni nango ama kristan takok te bukro ang tini norok no sana muchungo chung sak koinene ngani nango tai tini norok obiduni bisingti obono sana muchungo Jisu no a masia bono a bugra bono o kaito ni sajala bini bisingti simino chung sumsok ni muthangchak ni mano tamni bagi chung kanaka Jerusalem bo keplai ke habai phaika chung no muthangna ni bagi judai rok no simia but chung joto bahan butui ni boro rok no muthangna ni bagi bo keplai ke hapka obono Palm Sunday Jisu bugra ngai Jerusalem nok thara habi mani chung joto no muthangna ni bagi tabuk oro angte kese kok no sanani muchungo Jisu no nengni bekhaw tada lamso thikno neng ngok tharo thango gan rsabo yang thangi samong khlayo but Jisu ni bekhaw tada tong tini muitu narakdi Jisu no lamsokna ni bagi Jerusalem ni kebangma boro bedek tanai phailai borok khajuri bedek tugui phaika ri boi phaika borok kaito ni mungno chiri khok laika lob laika tabuk angnor no sna muchung mani ka abose ningle Jisu no ni bekhaw jaga rei dema a boro ni samung humung ya kare Jisu no lamsokna ni phaika
So ani Kriston ta kok tai bukuro nung Jisu ni bagi jorarana ni sak tiar da tong. So ni Kriston ta kok tai bukuro omo belain important Jisu no lam sok na ni bagi borok nok hukki biwi Jisu bai malanya ni phaika. Same a character tini chung joto Kristan nom thani bo tonga nango. Jisu no lam sok na ni bagi chini khao wi ngai tonga nango. Bini bagi ngai ka khapro mui tonga nango. Jisu ni bagi ngai chung khapro mui si tonga ni nango. Omo si Kristan rok ni poito. So ni Kriston ta kok tai bukuro tabuk nengle Jisu ni bagi tamu yakariman. Borong ni nok hok yakarei Jisu ni lam sok nan phaika. Abo ang saya abo sara jiban bor nok yakariya. A Jerusalem Jisu hapayo no khnawoi. Apuro a srapsa ni bagi bor nok yakare Jisu no lam sok nan ni bagi phaika. Tabuk oro reflection abo no neng Jisu ni bagi coak nang ma yakare jaman. Neng Jisu ni bagi biri nang mano yakare jamano. Neng Jisu ni bagi khoni chamano yakare jamano. Neng Jisu ni bagai neng sigar bimol amo chamano yakar de mano Jisu ni bagai neng flek nama yakar de mano Jisu ni bagai neng a drak chamano yakar de mano Jisu ni bagai neng a sumsok ni lama te imi tong abo yakar de mano pia muito nara di Jerusalem ni borok Jisu no khapango lamsok na ni bagai borok bebak ni yakari prika so neng tabuk Jisu no ni khapango yachak na ni bagai neng tamu yakari man kaisa no ni bagai yakar jak nai sumsok biri neng ma cuak neng ma khoni chama kuai chama secret neng ma cuak neng ma drak nama dendrite nama tai kebang ma sumsok rok are you ready neng ya karena ni tiada tong jadi neng ya karena ni tiar kering that means neng Jisu no lamsok na ni bagi tiar kering because nini besar nga kaito ni noctar 1 Corinthians chapter 3 verse 16 tamsa nini besar nga kaito ni nok kothar se so neng Jisu no lamsok na nini ab khao se Jisu no lamsok na ni bagi nok kathara thango bai simi ingya surima bai simi ingya but nini bekha se poriskar nga nago tabuk Jerusalem ni boro bekha poriskar ka Jisu no lamsok na bagi phaika tamo dawo ni saja bini mung lobjak tong kaito ni mung lobjak tong subrai ni mung lobjak tong ni boro kaito no lobi chiri khogai boro tong thokma bai mokol muktoi kelai boro kaito no lob lai kha nengle ready de tong nini a sumsok ni tomung no yakari Jisu no yachak nani ok hati kathar belai na important sing beskang ni o sukrubaro good friday palai nai so ang norono obono sanani muchingo what is that abotamo sing kha ki philna ni nango sumsok ni Jisu no lamsok na ni bagai ching bahai no opam sandeo khajuri bedek ti phemai tabuk nang Jisu ni thani tamo tubuiman abono kaisa sungmung nini sumsok no bini thani yakare re phaidi nini sumsok ni tomung no khibi wei yakare risidi apurusi ding Jisu no ya chagai manai so ani Kriston takok tai bekra apam san ni meaning abono sumsok ni ya kare Jisu no lamsok na ni nango abo belai important tai kisa muito narak di Jisu no koplai ko kaitor bono masia bono bugra chini bogra chino muthang nai bono abo muito narak di belai no important no so ani Kriston takok tai bekra abon bagina ang norok ni tani obno ani kok tuntun ani muchungo padi cheng kha ki phil laiwana sumsok no ya kare Jisu no chini khapango ke lamsok laiwana ta chini a sumsok tom sak torjak ma sak sijak ma aborok no khibi wi koine ne eng laiwana praise the Lord hallelujah kaito norok jotona hamari khlaitung sama jaga che tong norong thenang nakar masano hambai